Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззадгыло. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идҵала Кристина Озган аиԥылара мҩаԥылгеит. Уи иалахәын анефть алыҵқәа аагара знапы алаку аилахәырақәа рнапхгаҩцәа хәҩык. Акоронавирустә ҿкы здырбало еиҳа имарианы, мамзаргьы ибжьаратәны изхызго ауааԥсыра ахәышәтәра аҩны иахысуеит. Аҳақьымцәеи дареи ҭелла еимадоуп, амедицинатә цхыраара дистанциала ироуеит. Иналукааша ар рԥыза, Аԥсны афырхаҵа, атәылахьчара уаанӡатәи аминистр Мираб Кьышьмариа 60 шықәса ихыҵит. Арҵаратә центр «Сириус» Шәачатәи IT коллеџь сынтәа иаднакылеит Аԥснынтәи фҩык абитуриентцәа. Астудентцәа аҵара рҵалоит хышықәса рыҩныҵҟа хәыда-ԥсада. Аԥыза-министр Александр Анқәаби аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани абылтәы азҵаара иалацәажәеит реиԥылараҿы. Кристина Озган лажәақәа рыла аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәынмза инаркны ҳтәылахь абылтәы аагара ахә акыр иацлеит. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы излаархәо аасҭа аҭыԥаҿы ишырҭиуа ахә акырӡа еиҵоуп. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны ҳтәылаҿы абылтәы азымхара азҵаара цәырҵыр алшоит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Кристина Озган излазгәалҭаз ала, уажәтәи аамҭазы ажәалагалақәа азырхиара иаҿуп анефть алыҵқәа рыхәԥса аԥсахразы. Аиԥылара ахыркәшамҭазы аԥыза-министр Александр Анқәаб Кристина Озган адҵа лиҭеит ҳтәылахь анефть алыҵқәа аагара знапы алаку алархәны аиԥылара мҩаԥылгарц, уаҟа аҭагылазаашьа арҽеиразы азҵаарақәа ирылацәажәарц азы. Анаҩс, аԥыза-министр Александр Анқәаб идҵала Кристина Озган аиԥылара мҩаԥылгеит. Уи иалахәын анефть алыҵқәа аагара знапы алаку аилахәырақәа рнапхгаҩцәа хәҩык. Дара аекономика министрра анапхгара ирзеиҭарҳәеит рфинанстә ҭагылазаашьатәы. Убри аан иазгәарҭеит анҭыҵ абылтәы ахәаԥса иахьацлаз иахҟьаны аҭыԥаҿы ауадаҩрақәа цәырҵыр шалшо. Аилахәырақәа рнапхгаҩцәа ражәақәа рыла, иахьазы русура хашәала амам. Кристина Озган акомпаниақәа рнапхгаҩцәа рахь аҳәара ҟалҵеит, аҭагылазаашьа шыуадаҩугьы, акурорттә аамҭа ахшыҩзышьҭра зуны нанҳәамзазгьы ҳтәыла ауааԥсыра ирызхаша абылтәы аахәара рылдыршарц. Иақәлыргәыӷит абри ахырхарҭа знапы алаку зегьы русура еиҭа шахәаԥшхо, аиԥылара иалахәыз зегьы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа алҵразы мҩақәас ирбо иазааҭгылеит. Ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи ауп Аԥсныҟа абылтәы шаарго. Уаҟа иҟоу аҭагылазаашьа зегьы ирдыруеит, зегьы ираҳахьеит, уа есыҽны абылтәы ахә ацлара иаҿуп. Убри аҟынтә иахьа Аԥсны аекономика аминистрраҿы Аԥсны аиҳабыреи хықәкыла абри азҵаара иазааҭгыланы алацәажәара иаҿуп, абри ахә амцхә ашьҭымхра азыҳәан. Аха уи ҟамлашьа зламам усуп, избанзар, есыҽны ахә ацлара иаҿуп. Иахьа ҳаицәажәараҿгьы абра ҳалацәажәон ҩ-етапкны, август мза иҭагӡаны, ҩынтә ишаны ахә ацымҵарада ԥсыхәа амамкәа иҟоуп. Мамзар абри алагалара НДС ҳәа иҟоу, ма убри аамҭала аанкылара, мамзаргьы ахәԥса ацҵара. Ҳара ҳауаажәлар ҳаилыркаарц ҳҭахуп. Иахьа иара аџьармыкьа иаҳнарбоит ахымҩаԥгашьа. Есыҽны изызҳауа ахәқәа уи ҳара иаҳнымԥшыр ауӡом. Урыстәылеи Аԥсни. Убри аҟынтәи еиҭахгьы исҳәоит, ицоит аицәажәарақәа, ҳаиҳабыра иахьа рнапы злаку убри аҭыԥ ақәҵароуп. Хымԥада, хымԥада, еиҭахгьы исҳәоит, ахә шьҭымҵрада ԥсыхәа амамкәан иҟоуп. Избанзар, ҳара ҳахь уажә ҳара ҳкомпаниа атәы згозар, ҳара иаҳзааҳзго Эрен Абхазиа ҳәа абра Аԥсны еиҿкаауа акомпаниоуп иаазго абылтәы. Урҭ дара иқәдыргыло ахә ҳара иҳадыргылоит. Ҳара уи еиҵаны ҭишьа ҳамаӡам, уи еиҵаны иаҳзыҭиӡом. Убри аҟынтәи, убригьы жәдыруазарц сҭахуп, фымза ирылагӡаны абри ахә ацымлара азыҳәаны, ҳара иҳамаз ҳхарџьқәа ҳхы иархәаны иҳарҭоз ахә иаанкыло иахьа уажәраанӡа иааҳгон. Аха уажәшьҭа уаҳа ԥсыхәа змам аус аҿы ҳнеин ҳаҟоуп, еиҭахгьы исҳәоит, ҳауаажәларгьы ахархәацәагьы ҳауаажәларгьы ҳаилыркаароуп. Ҳаиҳабырагьы ара иаҳхаҵгылароуп, уаҳа ҽа ԥсыхәак, уаҳа ҽакы аман иҟаӡам. Гагра араион аҿы аԥкрақәа шынарыгӡо гәарҭон. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ақьафурҭақәа, ахәаахәҭра ҭыԥқәа, иара убасгьы асасааирҭақәа ирҭааит. Иҟоу аҭагылазаашьа азгәаҭаны, ахыхьчагатә маҭәарқәа ныҟәгатәуп. Адунеи зегьы аҟны еиԥш, ҳтәылаҿгьы акоронавирустә инфекциа аҽарӷәӷәеит, убри ауп аԥкрақәа зырӷәӷәатәугьы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар идҵала иҳаҩсыз амшқәа рзы агәҽанҵаратә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа Гагра араион аҿы еиҿкаан. Араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа 50 инареиҳаны асасааирҭақәа рҟны агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Урҭ рыбжьара Самшитовая роща, Литфонд, Пицундатәи апансионатқәа рхеилак, убас егьырҭгьы. Иааизакны, аҭагылазаашьа ахәшьара ауҭозар, ауааԥсыра азакәан иқәныҟәоит уҳәар алшоит. Ҳәарада, иҟоуп уи еилазгозгьы. Урҭ иреилдыркааит, ргәы рҽанӡан. Ахәаахәҭра ҭыԥқәеи асасааирҭақәеи рнапхгара рнапаҿы ирыҭоуп акоронавирустә инфекциа аламырҵәаразы изықәныҟәаша абжьгарақәа зну абӷьыцқәа. Гагра араион азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа аҭыԥантәи ауааԥсыреи асасцәеи даҽазныкгьы иргәаладыршәоит асоциалтә дистанциеи ахыхьчага сабрадақәа рныҟәгареи шаҭаху. Ҳтәылаҿы акоронавирус ԥшкы зыхьуа рхыԥхьаӡара ианацло, аҭыԥантәи аҳақьымцәа русурагьы еиҳа ирацәахоит. Аҳҭнықалақь аҿы урҭ шаҟа еилахәу, насгьы ирыдҵаало зегьы рымаҵ аура иахьынӡахьӡо иазкуп ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Акоронавирус ԥшкы здырбало, еиҳа имарианы мамзаргьы ибжьаратәны изхызго ауааԥсыра ахәышәтәра аҩны иахысуеит. Иахьынхо аҭыԥ ала аҳақьымцәеи дареи ҭелла еимадоуп. Амедицинатә цхыраара дистанциала ироуеит. Иазгәаҭатәуп аҳақьымцәа ҳазҭагылоу аамҭазы аусутә рацәаны ишрымоу. Апациентцәа зегьы ирыхьӡаны рызҵаарақәа рҭак ҟарҵароуп, рхы шырбо еилыркаар ауп. Ҳраион аҿы ачымазаҩцәа рацәаҩуп. Рызегьы ргәабзиара ателефон ала еилаҳкаауеит, ҳаимадоуп. Ачымазаҩцәа есыҽны рызегьы ҳарзасуеит. Шәгәабзиара шԥаҟоу, иахьа шәтемпература зеиԥшраз, ахәшәқәа ижәыма, иахьа шәымч иаҳа ишәылоума, шәнастроение шԥаҟоу, шәҭынхацәа шԥаҟоу, зегьы ҳразҵаауеит, зегьы еилаҳкаауеит. Игәаҳҭоит ртемпература зеиԥшроу, еиҳа еиӷьхоу, ма хәыҷык еицәахау, ираҳәоит иҟаҵатәу. Иаҳбозар, аҭагылазаашьа хәыҷык еицәахоит, ҳарзасуеит ахәышәтәырҭақәа реиҳабацәа, еилаҳкаауеит ианбашьҭаҳҵо, изланаҳашьҭуа, рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Нас ианақәнаго аҭыԥан мазеины инрымоу ачымазаҩ убрахь днаҳгоит. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит ковид 19 рцәа ишалоу анышьақәырӷәӷәахалак, уи мыцхәы игәнызго ауааԥсырагьы шыҟоу. Ачымазара иацу ашәарҭара гәҭыха бааԥсны ишьҭызхуа, ҷыдала рацәажәара аҭахуп, ргәы камҳаларц, рҳәоит аҳақьымцәа. Ргәы хыҭ-хыҭуеит, ишәоит, иҟалақәоу раҳауеит, зехьынџьара ираҳахьеит, ма рҩыза, ма рашьцәа, ма раҳәшьцәа, зегьы рҿы инеихьеит ари аҩыза ачымазара. Ҳрацәажәоит, ус зегьы рҿы иааӡам, рыгәшәымшә ҳҳәоит. Убас хәыҷы-ҷыла ҳааиуеит. Урҭ ирацәаӡам, аха уигьы ргәы ҟауҵароуп, урацәажәароуп. Есымша ҳаимадоуп, есымша ҳаилацәажәоит, даргьы ргәы ҟаҳҵоит. Иаҳҳәогьы ныҟарҵо, ҳаргьы ҳгәы иахәоит. Скажите, вот сама болезнь как протекает, сильно ли изменилась за это время? Ваши наблюдения какие? Ну, естественно, она, конечно, поменяла свой характер. Она вот быстрее как-то все эти симптомы на это усиливаются, ухудшается состояние больного. Да, есть такая тенденция. А вот панические атаки? О, полно, очень много. Тут приходится по телефону не просто назначение делать, ещё и психологом работать. Это есть. Чего больше люди боятся? Боятся то, что вот и не дай, у них бывает вот одышка вроде бы на нервной почве, они уже думают, что у них что-то с лёгкими. Но мы, конечно, успокаиваем, сколько можем, и медикаментозно, и беседой стараемся выводить из этого состояния. Ачымазара аҟынтәи аҩны зҽызхәышәтәуа ауаа ахәшәқәа ианаамҭоу ирыдыркылалароуп аҿкы аҽамырцәгьарц, еиҳа иуадаҩу аформахь имиасырц ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Абри ирзылыжәҩаауа ахәшәқәа рҟынтәи иаҳмоуӡеит, иабаҳаԥшаауеи ҳәа, нас ус еиԥш иҟоу лассы-ласс иҟалалома ахҭысқәа? Лассы-ласс иҟалаӡом. Ҳәарада, иҟалоит уҩыза аҭагылазаашьа, убыржәыҵәҟьа ианыҟам абри аҩыза ахәшә. Аха мышқәак нас ироуеит, иааргоит, уҩыза иаалоит, аха уи кыраамҭа иадхалаӡом. У нас один участковый заболел, и вот мы втроём, заведующий отделением, ещё вот доктор Чалян и я, втроём ведём вот шесть участков. И каждый ведёт где-то приблизительно 150-160 человек, но мы на обзвоне в основном. Ну и приходят, конечно, мы и здесь смотрим их, но в основном на обзвоне положительные, которые уже выходят из этого состояния. Ну, они приходят, тогда мы их и слушаем, и всё. Вот у меня, например, в субботу с утра мне звонили со Старого посёлка, больную я уложила в Гудаутскую больницу. Правда, главврачу звонила по договорённости, ему объяснила обстановку, и мы отправили её по скорой помощи в Гудаутскую больницу. Аҩны зҽызхәышәтәуа ауааԥсыра ирԥылар ауеит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, убас џьоукы акапельница аҟаҵаразы апункт аҿынӡа анеираан аԥынгылақәа анрызцәырҵуа ҟалоит. Иҟоума агәыԥқәа иахьазы аҩны инеины акәаԥ лашьҭык ықәзыргыло? Ҳара ҳраион аҿы уҩыза агәыԥқәа ҳамаӡам, аха уҩыза аҭагылазаашьа ачымазаҩ данақәшәалакгьы, ма иаҳҳәоит, шәас атакси аҿы ирашәҳә, шәара шәшычмазаҩу, нас дара рхала ирыӡбоит, ирго-ирымго. Атаксист мап икызар, ирымоуп ауацәа, аҭынхацәа ушьҭа изыхьхьоу, ирарҳәоит, инаргоит ма инфекционная больницаҿы, ма амбулаториаҿы, Красный мост. Убас ҳаицхырааны ҳаимадоуп. Но если очень тяжёлый, из ковид-центра приезжают, им на дому делают. Но в основном они сами добираются туда, или в ковид-центр, или в инфекционную больницу. Там тоже ставят капельницы. У меня был случай, женщина, у неё пятеро детей, и она сама заболела, там ещё ребёнок больной. Они к ней выезжали и делали ей капельницы. При поликлинике такой бригады нет. У нас самих очень мало. Мало. Аҳақьымцәа даҽазныкгьы ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, иахьынӡауа ачымазара аҿкы рҽацәырыхьчаларц. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра адыррала, Қырҭтәыла иаднакылаз адокумент аҿы Урыстәыла Афедерациахь ааԥхьара ҟанаҵоит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ампыҵахалара рхыхразы иазхаҵоу рхьыԥшымра мап ацәнакырц. Иара убасгьы Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҿны аконструктивтә ҟазшьала рхы аадырԥшырц. Аусбарҭаҿы иазгәарҭоит 1992 шықәсазы Аԥсны аибашьра алагаразы аҭакԥхықәра зду Қырҭтәыла шакәу. Иара убас Аахыҵ Уаԥстәыла 2008 шықәсазы аҭыԥ змаз ахҭысқәа рзгьы ахара дара ишрыду. Иазгәаҭатәуп Қырҭтәыла амчрақәа ишырҭаху аԥсуа-қырҭтәуатәи еимакы аурыс-қырҭтәуатәи еимакы акәушәа ауаажәлар адырбара, аха уи изаҟаразаалак ҵаҵӷәык амам ҳәа аҳәоит адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵо ахҳәааҿы. Иара убасгьы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Женеватәи аиҿцәажәарақәа ирылахәу жәларбжьаратәи абжьаҟазацәа рахь ааԥхьара ҟанаҵоит 1992, 93 шықәсқәеи 2008 шықәсеи рзы Қырҭтәыла ахымҩаԥгашьа цәгьоуроуп ҳәа иршьарц. Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара амч ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра иацхраарц. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Иналукааша ар рԥыза, Аԥсны афырхаҵа, атәылахьчара уаанӡатәи аминистр Мераб Кьышьмариа 60 шықәса ихыҵит. Аинрал илшамҭақәа акыр ирацәоуп аибашьра анцоз ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагыланы игаз аиааира аус аҟны. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Очамчыра араион ииз Мераб Кьышьмариа абжьаратә школ даналга иӡбеит аруаҩ изанааҭ алихырц. Дҭалеит Алмататәи азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа. Аҵара шиҵоз еибашьра ацара иқәшәеит Афганисҭанҟа асовет ар ргәыԥ даланы. Ажәыларақәа раан иааирԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи рзы ианашьан аордени амедалқәеи. Анаҩс-аахыҵ Кавказ арра амаҵзура ихигон. Ашьҭахь 80-тәи ашықәсқәа рзы иԥсадгьыл ахь дхынҳәуеит. 1992 шықәсазы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Очамчыра араион аҿы дыҟан. Аибашьратә ԥышәа ду змаз афицар ақырҭқәа раԥхьатәи ржәылара даҿагылеит Мықә ақыҭа Аџьажәа ҳаблаҿы. Ишааиз иангәарҭа, разведчикцәа ҳтәы иангәарҭа, убра иҳауеит актәи ажәылара. Дара ҭахеит 50-ҩык, ишырҳәоз ала. Ҳа ҳганахьала дҭахеит рыцҳа Бесик Аҭырба ҳәа аҷкәын, Очамчыратәи аҷкәын, убри дҳацәҭахеит. Аибашьраан еиҿагылоз амчқәа еиҟарамызт. Абжьыуаа Мықә ақыҭан еизаны Мераб Кьышьмариа ажәа инырҵеит аԥхьагылара рзиурц. Схалазар, абра 500-ҩык, 600-ҩык еизаны ауаа паланы, Очамчыратәи, Отаптәи, Беслахәтәи, абри ауаажәлар даараӡа ирацәан. Абра аизара аарҵан, ҳара абра уара уааиаанӡагьы абас иаҳҳасабит, еиҳабыс уалаҳхуеит. Аброуп са сахьалырхыз командирс. Араион аҿы аҭагылазаашьа ануадаҩха, Мираб Кьышьмариа игәыԥ еизигоит Отаԥ. Абра ҳаизон, абра иҳасабын, абрантәи иҳашьҭуан ауаажәлар, абрантәи ицон иҭахақәазгьы аан. Аброуп 15 октиабр азы, 92 шықәса рзы, Арӡынба инапы аҵаҩны, начальник штаба партизанского движения ҳәа Тҟәарчал сышьҭит. Декабрь мзазы аҷкәынцәа ааизон сахьалырхыз командующий фронт. Аибашьра аамҭазы абжьыуаа нхарҭас ирыман Тҟәарчал. Убри азоуп акомандаҟаҵаҩ изиӡбаз ар рыштаб Ҷлоу ақыҭа ашҟа аиагара. Иаан зны-зынла ишәхашәа абомба, аснариадқәа анкаҳакуазгьы, асамолиотла абомбақәа анкарыжьуазгьы, егьи, аха абра хьааҵыргеит, аӡәы ҟаимҵеит, ақыҭаҿы инхо иоума, егьи иоума, аибашьцәа рыма, абра аӡәы џьа ҳаип ҳәа егьакәымкәа, абра сышрықәыҳәҳәозгьы иҵысӡом. Ааи, абра акәын са сахьтәаз. Абри ауадаҿ саан. Ара секретный часть ҳаман. Абра акрыфарҭа ҳәа ҳаман. Абра ҵаҟа. Абра ахыбра ус шԥашәыҟоз? Школ ахыбра, абри ашкол ахыбра еиҳарак аснариадқәа иааиуаз, наатәи аган уахәаԥшыр, иҟәыбаса икажьны, избанзар, убри перелет рзааӡаӡомызт, Папатани абри иақәшәан. Убри иахьчан абри аштаб еиҳарак. Мираб Кьышьмариа ивагылан еибашьуан иашьцәа зегьы. Нас уа икаҳауан, уа икаҳауан, Хәиҭа уа даҟан, Зураб уа даҟан, Мераб уа даҟан. Уи еиԥш ари сабхәында ихәыҷқәагьы са соуп дзааӡаз, убурҭгьы уа иҟан зегьы. Шаҟантә ишьапаҟьтәан Ҷлоу, шьапаҟьтәан снеиуан хагақәа реиԥш. Саԥхьа анариадқәа икаҳауан, акы самшьӡакәан снеиуан. Мираб Кьышьмариа Аиааира амш Егры аӡиас ахықәан даԥылеит. Убри ашьҭахь Мираб Кьышьмариа зны дыҟан арратә комиссарс, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩс, анаҩс дҟарҵоит министрс. Иара иџьабаа акыр ирацәоуп Аԥсны ар рышьақәгылара аус аҟны. Командаҟаҵаҩс дыҟан Кәыдрытәи аиҩхаа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы ианақәиҭыртәуаз. Мираб Кьышьмариа уажәы аус иуеит атәылахьчара аминистр иабжьгаҩ хадас. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара арратә мчрақәа реилазаара рыхьӡала Мираб Борис-иԥа 60 шықәса ихыҵра идырныҳәалоит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩы, ауаажәлар рҿы ҳаҭыр пату зқәу, аҟазара ҳарак змоу апрофессионал Мираб Борис-иԥа, акыр шықәса ҵуеит шәара шәымч-шәылша, шәдырра Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчареи аҿиареи аизҳареи ирызкуижьҭеи. Шәара шәыԥсҭазааратә мҩа аԥсадгьыл амаҵ азура иаҿырԥшыганы иҟоуп. Абри азанааҭ аҟны шәусура иаҵанакуа аамҭақәа рзы шәхы аашәырԥшит аҭакԥхықәра иацәымшәо, аҳәынҭқарратә ҵакы змоу азҵаара дуқәа ахра рыманы рыӡбара зылшо напхгаҩны. Мираб Борис-иԥа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ашықәс рацәа аманшәалара, аҳәоит адныҳәалараҿы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ҳазҭоу ашықәс бжьымзы ирылагӡаны аҳаҵалхратә шәахтәқәа абиуџьет иаланагалаз 134 процент рыла инагӡоуп. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарратә аҳаҵалхратә усбарҭа апресс-маҵзура. Ԥынгәымза иалагӡаны абиуџьет иаланагалеит 247 миллион мааҭ инацны. Арҵаратә центр «Сириус» Шәачатәи IT коллеџь сынтәа иаднакылеит Аԥснынтәи фҩык абитуриентцәа. Уи Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи арҵаратә центри ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иабзоурахеит. Абитуриентцәа аицлабра иахысит, уи иалызшәаны актәи аҭыԥ ааникылеит Алан Аџьынџьал. Аԥхьахәқәа ргеит Асҭан Патараиеи Ианна Қаџьиаԥҳаи. Астудентцәа аҵара рҵалоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Нанҳәамза 3 рзы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа астудентцәа еиԥылеит, дрыдныҳәало ақәҿиарақәа рзеиҭеишьеит. Астудентцәа аҵара рҵалоит хышықәса рыҩныҵҟа хәыда-ԥсада. сынтәа инаркны ахәыҷқәа Шәача иҟоу ацентр ахь иҭалартә еиԥш азин роуеит. Уи азы шәара аҭакԥхықәра ду шәыдуп. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, избанзар уа аҵара имариаӡам. Иаҳдыруеит иреиӷьӡоу арҵаҩцәа шәа шәҿы ишнеиуа, иреиӷьӡоу апрограмма шәара шәшахысуа. Уи азы сгәыӷуеит, шәаргьы шәхы аус адышәулалоит шәмаашьакәа. Хышықәса рышьҭахь Аԥсныҟа шәшыхынҳәуа мҩамш шәықәлааит. Аминистр аусзуҩцәа рызегьы аус бзиа ҟашәҵеит, ҳахәыҷқәа рзыҳәан убри ҳамҭоуп, абызшәатә политика рминистрреи уи реимадара, убри ашьақәгылара, убри ҳа ҳзыҳәан, ҳхәыҷқәа рзыҳәан убас еиԥш алшара, уи даара ибзиоуп. Ԥхынгәымза 27 ауха иҟаз амш цәгьа ашьҭахь амшын аҟәара иқәнажьыз агәамсам даара ирацәоуп. Ақалақь амуниципалтә усбарҭа аусзуҩцәа есыҽны арыцқьарақәа мҩаԥыргоит. Дара рхы иадырхәоит атехника. Абри атәы иҳәеит Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Руслан Аҩӡба. Ԥшьымш раахыс аҟәара арыцқьаразы аусурақәа цоит. Ҳусзуҩцәа агәам аизгареи ақәгареи иаҿуп, иҳәеит иара. Атехника ахархәарала Мҳаџьырқәа рыԥшаҳәа иахьазы ирыцқьоуп. Уажәазы аусурақәа цоит Диоскураа рыԥшаҳәаҿы. Руслан Аҩӡба иажәақәа рыла, еиҳа имаҷны аԥхасҭа аиуеит Кьылашәыртәи аҟәара. Алашарбага аҳабла иахьаҵанакуа арыцқьарақәа ирылахәын анхацәагьы. Еизыргаз агәам рхала иқәыргон. Иааидкыланы амшын аҟәара арыцқьарақәа хыркәшахоит ҩымш ирылагӡаны. Гагра араион аподстанциа Бзыԥ аҿы атрансформатор аԥсахразы аусурақәа цоит. Уаанӡатәи ықәганы аҿыц ахьықәдыргыло аҭыԥ азырхиара иаҿуп. 125 мегаватт амчхара змоу атрансформатор мызки бжаки иалагӡаны Свердловскантәи иааргоит. Иааидкыланы аусурақәа зегьы ҩымз рыла ихыркәшахоит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, нанҳәа мза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла ашьыжьымҭақәак рҿы аԥсҭҳәа хылоит. Уахынла 24, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.